Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu maulana wa qurrata a'yunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati rasulillahi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, ucapan syukur atau terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana Allah memberikan segala nikmat lawan kita berataan, terlebih nikmat iman dan juga nikmat sehat. Dan dengan sehat itu dan dibimbing oleh keimanan, sehingga kita malam ini diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala duduk di sini dengan niat dan tujuan kita berataan hendak menunaikan satu ibadah. Karena sebagaimana minggu tadi dikisahkan, kita hidup bukan hanya untuk makan, minum, guring, bahantuk, mbah itu membuang kajamban kada. Kita hidup wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita dijadikan hidup ini, Allah menjadikan kita tiada lain hanya untuk beribadah. Nah, ibadah tersebut lalu dibimbinglah oleh Nabi kita Sayyidil Wujud Habibuna Sayyidina Muhammad. Jadi Nabi kita lah sebab hal nang bisa akan terjadinya sesuatu, dan beliaulah orang nang membimbing kita, nang mengharapkan kita menuju ke hadirat Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan selamat dunia wal akhirah. Jadi ibadah itu sudah dikisahkan minggu tadi, meninggalkan, ulangilah sedikit. Kita tuh meninggalkan apa nang dilarang Rasulullah. Ujar Rasulullah, jangan menggawi nang ini. Lalu kita tinggalkan apa nang ditangat Rasulullah. Karena bila Rasulullah nang menangat, itu adalah Allah Subhanahu wa taala jua nang memerintah. Kita tinggalkan apa nang dilarang Nabi, ibadah sudah. Sehalus apapun yang kita tinggalkan, dilarang oleh Nabi, berarti itu ibadah. Menggawi apa yang disuruh oleh Nabi, halus gawian itu tapi disuruh oleh Nabi, itulah ibadah. Lalu kita kada tahu ini jurang Nabi kan menyuruh kadakah, tapi nang menyuruh ulama itu tiada lain adalah jua dari Nabi. Karena itu adalah ulama. Kayak itu jua malam ini kita berniat menunaikan kewajiban. Nang mana wajibnya itu sudah jelas fardu ain, bukan fardu kifayah. Kalau fardu kifayah itu artinya bila digawi oleh seikung aja gugur sudah kewajibannya. Contoh melaksanakan mayit. Lah, sembahyang mayit. Imbah itu mengucap salam, ingatlah. Bila di kampung tuh ada nang meninggal, sekampungan kada menyembahyanginya, sekampungan berdosa. Amun ada seikung nang menyembahyanginya, gugurlah kewajiban orang dosa orang sekampungan. Ngarannya fardu kifayah. Kayak itu juga menjawab salam. Kita ini banyak nih berataan.
Ada nang datang assalamualaikum ya, seikong berataan sa berataan kada nang menyahutnya berdosa berataan. Tapi yang mau datang seikong menyahut seikong aja nang dia terang banyak nih. Ujar seikong waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gugurlah dosa kita nang banyak ini. Itu artinya fardu kifayah. Beda dengan menuntut ilmu. Kalau menuntut ilmu itu adalah fardu ain. Fardu ain sembahyang fardu ain, membayar zakat bilanya cukup nisab apa sampai waktu apa nisabnya sudah fardu ain. Menuntut ilmu itu fardu ain. Jadi hukumnya wajibnya itu fardu ain. Berataan harus menggawi. Sejak babila tumatan utlubul ilman minal mahdi ilal lahdi. Tumatan di ayunan sampai ke liang lahat. Kewajibannya apabila tumatan akil balik sudah menjalankan akan ilmu tersebut berupa apa yang disampaikan oleh Rasulullah melewati guru-guru kita berataan. Jadi kita dikumpul ini beribadah. Ini beribadah karena kita hendak menunaikan apa ujar Nabi. Maka tadi disampaikan aja meninggalkan apa ujar Nabi aja sudah ibadah. Ujar Nabi jangan digawi, ujar Nabi tinggalkan. Lalu kita meninggalkan apa yang dilarang Nabi, sehalus apapun itu adalah ibadah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita berataan ini mendapatkan rahmat, hidayah, taufik, inayah dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita berataan ini mendapatkan pertolongan berupa syafaat dari Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita akan menuju akan kepastian napa ajar ulama, apapun yang kita gawi di dunia ini itu hanya janji. Tapi nang pasti mati. Jadi mudah-mudahan kita menuju akan pintu kematian yaitu akan syakaratul maut dapat pertolongan berupa syafaat daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu juga kita dalam kubur, kita juga kita dibangkitkan dari kubur, itu juga kita di yaumil mahsyar. Mudah-mudahan diberi Nabi syafaat, mudah-mudahan juga barakat kita berataan ini. Kita ini bisa kuitan berataan nih lah. Kan bisa kuitan nih. Kata ini kan ada binnya nih. Abah kita dikandung oleh oma kita. Sedangkan ujar hadis apa nang digawi oleh anak itu akan sampai ke wadah kuitannya. Lah akan sampai kepada kuitannya atau kepada kedua orang tuhannya. Jadi mudah-mudahan apa nang kita gawi malam ini akan membawa kebaikan, berkah dan rahmat dan pertolongan juga gasan kedua orang tua kita berataan, baik nang sudah meninggal atau nang masih hidup. Dan gasan kai kita nini kita berataan, datu-datu kita, ding sanak kita, keluarga kita, jiran kita, muslimin wal muslimat, terlebih kepada guru-guru kita berataan, kepada para alim ulama. Nang berataan jamaah kita sambatakan banyak para alim ulama yang kita kada tahu. Mudah-mudahan mendapatkan kebaikan juga berkat kita menunaikan akan sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi malam ini kita menyambung nang minggu tadi lah masalah masih nang berkaitan dengan sedekah. Berkata ulama yang mengambil daripada Al-Quran bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-An'am ayat 160 itu ada mengisahkan Bismillahirrahmanirrahim, man jaa bil hasanah falahu asyru amsalihha. Al-Quran nih. Ujar Allah Subhanahu wa taala, siapa man, jadi ini jamaah nih. Siapa aja orangnya. Putih kah, hirang kah, bungas kah, kada kah, sugih kah, susah kah.
bungol kapintar kah. Nang datang dengan membawa kebaikan, maka falahu asyru amsalihha, inya akan mendapatkan 10 kali lipat dari kebaikan itu. Jadi artinya kita hidup, perbuatan kita baik, kita akan mendapatkan kebaikan. Tapi ingat, di balik itu sehalus apapun juga perbuatan buruk kita pun akan mendapatkan keburukan juga. Jadi jangan salahkan Allah Ta'ala, jangan salahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala lah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min muslimi yut'imu akhahu hatta yusbi'ahu wa yasqihi hatta yurwiyahu illa ba'dahu ta'ala minan nar wa ja'ala bainahu wa bainaha sab'ata khanadiqa baina kulli khandaqain khamsumi'ati amin wa nadat jahannama ya rabbi inzan libil bisujud syukran laka faqad aradat an tu'tiqa ahadan min ummati Muhammad min ajali li ani kuntu astaqi min Muhammad an uzibal mutasaddiqa min ummatihi fala budda li min ta'atika summa amara Allah Ta'ala liyadkhulal jannah al mutasaddiqu bi luqmati khubzin aw bi qabdati tamrin. Ujar Rasulullah, berarti sabda Nabi inilah nang mana lewat guru-guru kita berataan, para alim ulama, sampailah kabar ini ke telinga kita berataan. Tiada ya Rasulullah seorang muslim yang memberi makan saudaranya lalu maulahnya kanyang. Apabila kita, toh ini singkatnya lah, memberi makan orang, maulah orang tu kanyang lah, maulah orang tu kanyang. Dan siapa nang maulah orang memberi minum, itu adalah sampai orang tu merasa sigar diberi minum nih, Allah akan menjauhkan inya dari neraka dan membuat penghalang antara inya dengan neraka itu 70 parit. 70 parit sab'ata wa bainaha, jadi wa ja'ala bainahu wa bainaha sab'ata, antara dirinya lawan neraka itu ada parit sampai 70 hasta, sab'ata khanadiq. Dan di antara dua parit itu pulang terdapat berapa? Khamsumi'ati 500 tahun perjalanan. Sebuting parit ke sebuting parit tuh itu 500 tahun perjalanan. Nah 70 parit nang menghalangannya nih lah, 70 parit nang mana antara sebuting parit ke sebuting parit itu 500 tahun jaraknya nih perjalanan. Lalu api jahanam pun bepandir, ujar neraka jahanam nih, ya Allah izinkan aku untuk sujud karena aku syukur kepadamu sebab engkau telah berkenan memerdekakan seorang dari umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari azabku. Jadi neraka itu kalupang sanang, neraka seorang itulah
Makanya Imam malaikat Malik lah. Malaikat Malik itu kenapa sidin kada bisa senyum? Malaikat Ridwan itu kabarnya ujar ulama panatawa benar sidin. Penyenyum orangnya. Kalau malaikat Malik itu dikhabarkan kada pernah senyum. Kayak sarek terus sidin. Kenapa? Sidin itu sangkal tahulah. Sarek bana sidin. Kecewa hati sidin. Umat Nabi Muhammad, umatnya kekasih Allah, umat nang disayangi Allah masuk neraka. Malaikat Malik tuh sarek kalau sebujurnya. Nah di jar hadis pulang neraka surang aja bersyukur, bersujud. Neraka tuh menangis tahu lah sebujurnya. Neraka itu menangis. Kenapa? Jadi bersyukur nih. Ujar neraka, ya Allah, izinakan ulunna sujud syukran laka faqat aradta an tu'tika ahadam min ummati Muhammad. Neraka itu bersyukur benar. Sujud lawan Allah. Kenapa? Kada membakar umatnya, salah satu umatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari azab ujar api neraka. Neraka surang aja bersyukur. Kada hendak amun sampai ada umat Rasulullah itu nang selamat. Bila ada umat Rasulullah nih masuk neraka, neraka surang aja pedih tahulah sebujurnya. Itu saking cintanya Nabi lawan kita berataan. Nah di akhir zaman orang banyak mengaku mencintai Nabi, merindukan Nabi, tapi itu perbuatan nang dibenci oleh Nabi. Sesungguhnya aku ujar api neraka merasa malu kepada siapa? Aku tuh supan ujar api neraka tahu. Lawan siapa aku supan? Bukan lawan siapa-siapa aku supan. Aku tuh supan dengan Habibuna Sayyidina Muhammad. Supan tahulah. Jangan nerakanya aku supan. Dengan Nabi Muhammad aku supan. Karena aku sudah ma'azab umatnya. Itu api neraka. Kenapa? Menyiksa. Jadi aku supan jangan api neraka. Amun sampai menyiksa umat Nabi Muhammad. Nang mana mutasaddiqa min ummati fala buddalli min ta'atika summa amarallahu ta'ala liyadkhulal jannah. Nang mana aku supan ujar neraka ma'azab atau membakar umat Nabi Muhammad nang mau bersedekah dari umatnya. Bersumpah api neraka tuh. Sedang aku ujar neraka harus taat kepada engkau ya Allah. Lalu Allah memerintahkan orang nang bersedekah dengan sesuap roti atau segang kurma masuk ke dalam surga. Nyaman benar kalau lah basadakoh aja nah masuk surga. Nyaman benar kalau gawiannya, nyaman lah gawiannya lah. Tapi membuktikan gawian itu sulit, kenapa? Maka pengisit. Nyaman kalau gawiannya, gawiannya nyaman aja lah. Mendengarkannya nyaman aja kalau basadakoh aja nih masuk surga. Bahkan neraka bersumpah kada hendak memakan. Nyaman mana kalau gawiannya nih? Kadang alih kadang lah. Tapi kenapa karena begawi? Karena itu gawi kenapa ya? Berarti gawian itu barat. Bila barat menggawinya berarti gawian itu barat. Disebabkan kenapa? Maka kita barat menggawi. Karena pengaruh daripada nafsu, takutan habis, takutan hilang, takutan berkurang. Nyaman ya kalau gawian ini? Nyaman kok. Tapi kenapa ngalih menggawinya? Liwar engken pengasitnya yalah. Pengasit benar. Kenapa? Berarti gawian di barat. Dan kenapa semudah itu maka masuk surga? Karena mengumpati perintah Nabi Muhammad sebujurnya. Makanya mau menggawi apa nang disuruh oleh Nabi itu berat sebenarnya.
Makanya ringan aja gawiannya, tapi hadiahnya ganal. Hadiahnya ganal. Sampai ada dikisahkan. Ini ada kisah. Bahwasanya Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha itu ada berkisah. Ujar Sayyidah Aisyah, ada seorang babinian itu datang lawan Nabi, datang kepada Nabi. Seorang babinian nih datang kepada Nabi. Dilihat oleh Sayyidah Aisyah, tangan babinian ini karing. Kayak apa karing ya? Kayak kada berdarah, kayak bekas gusang. Lah, kayak bekas gusang. Ini tangan nih. Tangan. Bapak babinian datang lawan Nabi, bapak. Ujar si babinian ini, wahai Nabi Allah, ulun ni berharap pian tu berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Supaya tangan ulun ini waras. Tangan ulun ini waras. Gusang. Tangannya gusang nih. Ini kitab mana aja banyak misalkan ini. Lalu Nabi bertakun. Ujar Nabi, wahai seorang perempuan, apa sebabnya tangan ikam jadi kayak ini? Kenapa? Maka tangan ikam ini gusang, apa sebabnya? Jadi jadi babinian ini, wahai Rasulullah, ini Sayyidah Aisyah nama dengar, binti Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ulun guring bamimpi, ulun ini guring bamimpi lah. Ujar siapa ini? Ujar si seorang perempuan ini melihat umma ulun ada di neraka jahanam. Umma ulun ada di neraka. Ulun bermimpi nih. Lalu aku melihat ummaku itu tangannya itu kayak bepulun lawan minyak. Jadi nang kada gusang umma ulun tuh tangannya lah sebelah tangannya ini nah tepulun minyak, dan sebelah tangannya itu bepundut lawan kain. Bepundut lawan kain. Itu aja mama ulun tuh datang api neraka disanggak sidin. Nah, disanggak sidin. Lalu aku bertakun lawan umma ulun ni, aku ulun bertakun, wahai umma, kenapa pian ada di sini? Maka di neraka ni kenapa? Setahu ulun pian ini adalah orang nang taat lawan Allah. Hadisnya banyaklah. Hadisnya banyak. Taat lawan Allah, tapi pengisip. Tapi hati-hati pulang. Cara mengeluarkan harta itu ada tempatnya. Jangan asal julung, asal beriakan aja. Ini sedekah juga ajar ya lah. Kada tahun yang kada baik, sedekah juga ajar. Kita hidup ini ditata oleh Nabi. Kita hidup ini diatur oleh Nabi. Nabi itu sudah uswatun hasanah. Kita ini kada betahak sebujurnya dalam keadaan celaka, kada mungkin asal hakun umpat Nabi. Berat umpat Nabi ini berat. Tapi sebenarnya nikmat. Gawiannya ringan tapi ngalih menggawi. Berarti gawian itu berat. Aku bertakun. Maka pian ini mah adalah babinian yang taat lawan Allah. Dan pian ini juga diridai oleh Abah. Abah ridho lawan pian. Dan pian ini babinian yang taat. Jadi janang umma, hai anakku, aku ni bujur aja taat lawan Allah. Tapi aku ni pangisit waktu hidup di dunia. Engken, pemalar. Iya tadi toh. Kada janya pemberian, tapi wadah memberi luput. Kawadah agama jalan nang baik pina koler. Bila kawadah nang haram lawan nang dilarang Nabi pina lancar urusannya.
Tahulah berataan itu membuktikan rezeki orang tuh dasar kada halal. Makanya engken bila mau tulah kawadah nang kada baik lancar, buka aja kena kita sampaikan kitabnya. Bila mau rezeki itu wadah nang kada baik lancar, tapi bila wadah nang baik pindah ngalih, itu memang Allah kada hendak menerima rezekinya, berarti rezekinya dasar kada halal. Kadanya hakun pong jadi engken tuh kada juga, tapi dasar rezekinya nang kada dikia Allah. Ada. Jadi janang uma, aku ini nakai pangisit benar. Lalu janang anak, apa mah artinya lemak lawan kain itu? Semasa aku hidup, aku pernah bersedekah minyak lawan secarika kain gasan orang menambal baju. Lalu aku bertakun, wahai Rasulullah, ma abah di mana? Rupanya orang ini meninggal, abah umanya. Abah di mana? Abah ikam nakai inya ada di surga, di pinggir telaga surga atau telaga Kausar di dalam surga. Nah, kenapa mak nya nakai itu? Karena abah ikam nakai kada pangisit, kada pangisit. Lalu dalam mimpi-mimpi itu, wahai Rasulullah, aku datang ke surga, aku cari abahku, lalu aku bertamu lawan abahku lagi berdiri di pinggir telaga Al-Kausar. Abah, wahai Rasulullah, kala itu lagi memberi orang minum, orang banyak. No, abah menuangkan banyu, aku lihat di surga, mengambil banyu daripada telaga Kausar. Ini telaganya Nabi, ampun Nabi ini. Nah, memberi orang berataan. Lalu aku berpandir lawan abahku, wahai abahku, Umma adalah orang nang taat pada lawan Allah, sedangkan engkau ridha lawan inya. Umma, wahai bah, saat ini ada neraka jahanam lagi dibakar oleh api, sedang engkau memberi minum manusia dari telaga Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bari pangbah, ini anak bagisan nih. Banyuna seteguk aja gasan Umma, aku hendak mengantar gasan Umma nang lagi di neraka. Jadi ujar abah menjawab, hai putriku, Allah telah mengharamkan haram ke telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang nang pangisit dan orang nang badusa. Kemudian, wahai Rasulullah, aku mengambil segelas banyu dari telaga itu tanpa diizinkan oleh abahku. Diizinkan abahku. Lalu aku beri minum gasan umaku nang kehausan itu. Lalu aku mendengar suara, apa aja suara ini? Semoga Allah membuat kering tanganmu karena engkau berani memberi minum perempuan durhaka lagi kikir dari telaganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka aku bangun, aku melihat tanganku, hai Rasulullah, dalam keadaan nang kaini. Gara-gara aku mengambilkan dalam mimpi banyu gasan umaku tanpa izin, maka Rasulullah sudah mengharamkan orang nang pangisit itu tak minum banyu telaga daripada telaga Kausarnya Habibuna Sayyidina Muhammad. Lalu Rasulullah bersabda pulang. Apa aja Rasulullah? Al-bakhilu la yadkhulul jannah. Orang pangisit jan Nabi kada masuk surga. Ini bukan jana menyampaikan, adalah ujar Nabi. Nabi namanya menyampaikan. Orang engken kada masuk surga. Liwar engkennya. Engken benar tadi. Hakun mengeluarkan, tapi kalau wadah nang halal. Limbah wadah nang buruk, lancar pengeluaran. Al-bakhilu la yadkhul jannah walau kana zahida. Walaupun inya, ujar Rasulullah, adalah orang nang zuhud.
Zuhud itu apa garang? Taat badar lawan ibadah. Bah mun ibadah nih ngalihai 3 bulan sebuting nukar sejadah. Kenapa? Hancur dapatnya. Bilang waktu tuh ada ingat lagi jaka maghrib tuh ada pulang maghrib terus gawe jua. Isya terus artinya kada ada sing anuan zuhud lah orangnya. Tapi pengisit liwara engkennya. Engken benar. Kada masuk surga aja Nabi. Orang nang engken. Nyatakanlah orang nang engken. Nang mana walaupun kita bersedekah itu kada kawa kita mantap walaupun kepada tamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda nih, man akrama dhaif faqad akramani ya Rasulullah. Wa man akramani faqad akramallah taala. Wa man ba'da dhaif faqad aqadani. Wa man aqadani faqad aqadallah taala. Jadi sedekah itu apakah bentuknya selalu berupa duit? Kada juga. Ada juga. Ini sudah pangisit dalam agama. Imbah itu pemikiran pulang, tenaga pulang, engken benar. Lah. Lalu Rasulullah nih membahas masalah lain nih lah. Apa aja Rasulullah? Siapa nang memuliakan tamu? Faqad akramani, inya sama memuliakan aku ya Nabi. Wa man akramani faqad akramallah. Siapa yang memuliakan aku, batinnya sudah memuliakan Allah. Wa man baghdad dhaif faqad abghadani. Siapa yang membuat benci tamu, faqad baghdani, inya telah membenci aku ya Nabi. Waman baghdani faqad baghdadallah taala. Siapa yang membenci aku ya Nabi, berarti sudah membenci Allah Subhanahu wa taala dan Allah pun murka. Tergolong di mana tamu nih ya? Semalam pelajaran kita ada berapa hal nang ujian Nabi, segala perbuatan tergesa-gesa itu adalah perbuatan syaitan. Tapi kita ada disuruh lakas, harus lakasi. Di antaranya apa? Taubat. Yalah. Di antaranya lagi apa? Memberi minum tamu. Hanya datang, jangan pina lambat, surungi walaupun segelas banyu putih, karena itu tergolong sedekah. Tergolong sedekah. Di antaranya jangan lambat. Nah, jangan lambat. Kenapa gerang jan Nabi? Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna dhaifa idza dakhala baital mu'mina dakhala ma'ahu al-barakah wa al-rahmah. Bila tamu tuh datang wadah kita, masuk rumah kita, tamu orang mukmin nih. Lah, perhatikan bujur-bujur tamunya nih lah. Inna dhaifa idza dakhala baital mu'min. Bila tamu itu masuk sebuah rumah orang mukmin. Orang mukmin. Lah, lain orang musyrikin. Ini bangganya. Iya jar guru bahari sampai pisang di rumah ditabangakan. Kabebanggaan tadi. Padahal nang beilang tuh ada Islam. Itu jar kuitan angkatku. Siapa kuitan angkat tiga? Tuh ada beragama orang itu tahu aja. Bungolnya iyalah. Orang buku kuitan angkat udah orang alim.
Ini bukuitan angkat, matang pangkat merebeh, matang sugi. Wah, sidin tuh mau marang maya aja maka bungol benar ya. Bukuitan angkat suka didatangi rumah oleh orang kafir. Nah, suka Nabi itu udah memadahkan, maka Nabi bila orang mukmin lah, bila orang mukmin nih masuk pula bersamanya 1000 macam berkah dan 1000 macam rahmat. Nyatakanlah orang mukmin lah tamu nang kita elang itu orang mukmin. Kenapa kita sangat dilarang juga meelang orang apa nang kada mukmin? Karena inya najis, pahamlah? Benajis. Nah, wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa qala nabiyyu sallallahu taala alaihi wasallam ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Ujian Nabi, takutlah ikam lawan neraka. Bila ikam takutan lawan neraka, lakasi ulahi tameng. Apa tamengnya kita lawan neraka? Antara ikam lawan neraka ini walau bisyikki tamroh. Walaupun dengan neraka, apa bentingnya apa? Sedekah. Apa sedekah akan? Walaupun hanya dengan separuh butir korma. Bersedekah jangan kada. Bersedekah sedikit aja, sedekah itu tetap akan menjadikan penghalang. Nyaman benar kalau gawiannya nyaman aja lah. Oma bersedekah aja sedikit, asal tepat wadah ma'antar, asal bujur. Wadah ma'antarnya ini bujur, rupanya ada sedekah yang kada bujur, ada. Iya ada jenang mahabarakan menyawer bersedekah juga jadi lah. Berarti itu kan ada nang kada bujur. Kasihan jadi ingat banyak lagi di kampung kita nang kasihan. Di mana pulang? Sedekah tepat masuk neraka gin kada. Nyaman aja lo gawiannya. Tapi kenapa berat menggawinya? Inya kaengkenan jadi ya. Ya engken tuh kenapa? Inya pengasit jadi ya. Ya pengasit kenapa? Ya engken tadi. Kenapanya jadi engken lawan pengasit? Inya pemalar. Takutan habis. Bila inya takutan habis, lah takutan nih. Kalau habis bersuara inya. Amun kita bariakan ya kalau habis bersuara lah. Bersuara nih. Jadi doa. Amun angka itu jangan usah bersuara gitu sudah. Bila kada bersuara jadi sangka. Dua-duanya luput. Kada bersuara jadi sangka, bila bersuara takutan habis jadi doa. Dua-duanya luput berataan. Nah, masalah sedekah. Kita masuk ke bab riba. Lah, ke bab riba. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Ini hadis daripada Abu Hurairah. An Nabi sallallahu taala alaihi wasallam annahu qala arba'atun haqqun 'ala Allah taala alla yudkhilahumul jannah wala yuzibqahum na'imaha mutminu khamrin wa akillu riba wa akillu malil yatim
bi ghairi haqqi wa aqul walidain. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Hakim. Ujar Rasulullah, ini dari Abu Hurairah. Abu Hurairah itu juga itu abah kucing bahasanya adalah Abah Hurairah kucing. Kenapa? Maka disambat Abu Hurairah karena sidin banyak bengoku kucing. Maka sampai meninggal wafatnya sidin aja ke kubur itu diantar malaikat nang berupa kucing. Kenapa Abu Hurairah dikatuju lawan kucing? Kenapa? Karena Abu Hurairah melihat Nabi jiwa bingoku kucing. Siapa ngaran kucing Nabi siapa? Muza. Unta Nabi bang siapa minggu tadi? Nah, siapa unta Nabi? Unta Nabi apa? Ingatlah minggu tadi. Hah? Apa ngaran unta Nabi? Kucing Nabi Muza. Yalah. Unta Nabi apa? Hah? Kaswa. Itu ngaran unta Nabi. Jangan anjing pepadaan nang di Kapuas itu tahu anu breaking anjing sidin itu bungul mah hafal anjing urang. Jangan. Aku tahu anjing sidin itu jadi anu babi inguan sidin tuh tahu aku punya ini liba ditakunakan jadi nama keluarga kada tahu kaswa lah unta Nabi. Jadi ujar Abu Hurairah karena Abu Hurairah mau umpat Nabi biar tahu tadi. Jadi Abu Hurairah ini lain ngaran asli sidin lain. Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, arba'atun haqqun 'ala Allah Ta'ala alla yudkhilahumul jannah. Ada 4 orang adalah pasti buat Allah tuh kada dimasukkan Allah ke dalam surga. Nang kada dimasukkan Allah la yudkhilahumul jannah. Ada Allah masukkan ke dalam surga. Ini ujar Nabi. Jadi ingatakan bila ujar Allah kayak ini ujar Nabi, ini ujar Allah. Jelaslah memadahkan. Kada kita tuh paling kada. Allah menyatakan kayak ini. Kada maksud apa? Kada bagus. Haram. Dapat hukuman jar Allah. Ujar Nabi ini kada boleh haram. Hakun datang kita memadahkan bagus saja tuh jarilah. Rupanya pintar pada Allah Ta'ala lagi. Dan Allah aja memadahkan dilaknat. Ujian Nabi dilaknat. Datang manusia kadanya bagus sajanya. Jadi nang pintar tuh siapa? Ujian Nabi ada 4 orang. Nang pasti buat Allah tuh kada masukkan mereka ke dalam surga. Dan kadang membuat mereka tuh dapat mencicipi apa? Nikmatnya surga. Siapa inya? Nang pertama mutminu khamrin wa aqillu riba. Nang pertama mutminu khamrin. Orang nang paminum khamar. Hanjan inya nang diharamakan Allah tuh arak tuak jar anjing babi nang kada amun nang cap gajah tuh jar kada apa-apa yalah nang dilihat itu nang mamabukakan bahari itu kada ada warungnya berjual cap gajah nang bujur itu khamar itu tetap itu golongan khamar madat bahari arti madat itu ya sama aja setiap barang nang mamabukakan itu digolong madat pahamlah Rasulullah nang memadahkan ujar Allah Ta'ala aja Nabi kayak apa lagi nih adalah orang nang minum khamar orang nang minum minuman nang memabukakan
tapi aku jar kada mabuk. Biar kada mabuk tapi bentuknya bisa memabukakan tetap, maka ada jar hukumnya, jar pulanglah boleh aja kita memakannya sebagai obat. Nah ini kadangnya gesan obat lagi, gesan mau obat iyalah lain obat itu gin betantangan lawan orang tauhid. Pikihnya itu udah betantangan masih kan. Dalam pikih itu kan kayak ini, apabila kita melakukan satu safar atau apa perjalanan, kita kehabisan makanan kayak itu. Kalau kehabisan makanan, kita boleh tatamu binatang haram. Contoh misal kayak babi haram kok nih, babi amun ditambah nian kada julai babi nian kada nih itu julai hijau kada menandu lagi lah. Nah amun tatamu babi, kita sedangkan dalam perjalanan hendak ibadah atau menuntut ilmu, kehabisan lalu kita bertamu babi, makanan habis, bolehlah dimakan, boleh ujar fikih. Siapa ukurannya? Sekiranya yang kita makan itu kanyangnya mencukupi mencapai satu tujuan yang kita tuju gasan beribadah. Nyatakanlah itu kan catatannya hendak beribadah. Tujuannya hendak kada baik juga bapak sudah tujuan hendak kada baik, kita makan bulan haram kayak bagaimana lah. Kita nikin banyak juga dosa, ya lah. Dosa kita ini banyak benar sudah. Maksiat kita nikin banyak. Jadi kalupang kita ini amun ada nang kada ketujuh atau mendengar kalupang kita ini baik kada juga. Cuma kita ini mudah-mudahan jangan ditambah Allah Taala dosa lagi dah. Kita Tuhan. Nah, bertamu babi dimakan mencukupi mencapai satu kampung kan kayak itu hukumnya itu. Boleh. Lalu apa ujar orang tauhid? Jurang tauhid dah. Andai kata ikam kada makan, tantulah ikam mati. Tantulah. Andai kata ikam makan, tantukah ikam panjang umur. Jadi ujar orang nang bertasawuf, orang nang batawu apa orang bertasawuf napa? Amun aku aja orang bertasawuf, nang haram tatapai haram. Aku kayak itu, Pang. Biar aja aku kelaparan gerta tuh mati juga. Nang haram tetap haram, nang halal tetap halal. Kok karasan badan itu aja, ini nang merasa karas tuh nang merasa tersinggung, merasa kada sanggup, paham lah? Adanya kayak itu, Pang, sebujurnya. Nang kedua siapa? Wa akilur riba, pemakan riba. Riba, paham lah hadisnya lah. Wa akilur riba, nang memakan riba, nang memakannya aja, makanya orang bahari lah, ini orang bahari biar disaru orang nang menyaru tuh penggawe riba, orang kada mau datang karena subhat tempat makan. Taulah sebujurnya riba itu memiliki 73 pintu. Jadi riba itu memiliki 73 pintu, seringan dengan riba sama berzinah dengan ibunya. Paling ringan dah. Nang ketiga, malil yatim. Siapa itu? Nang memakan harta anak yatim. Memakan harta anak yatim. Makanya ada dalam hukum waris, diwaris haram jadilah kada diwaris haram. Buka Quran itu surah An-Nisa. Quran. Diwaris haram, kada diwaris haram. Contoh rasa ngalih-ngalih lah. Kita ambil nang ringkas saja ginang nyaman. Nih kayak ini anak yatim nah. Ini nang guring nih lah, ini anak yatim nah. Kekasihan Nabi nih. Karena aja Nabi menyayangi anak yatim itu sama menyayangi aku. Karena aku pun yatim juga. Menyukai fakir miskin sama menyukai aku aja Nabi. Karena aku pun miskin juga. Jadi kadada Nabi bilang siapa menyintai orang sugih. Iyalah. Itu sama menyukai aku kadada. Meninggal. Abah umannya misal lagi halus. Hartanya ada.
Amun kada marina atau siapa kada mewarisnya kayak apa kisahnya? Amun inya warisi lagi halus kayaknya kada bakal warisi dahulu. Warisi dahulu limbahnya ganal bakal hanyar diburikakan. Jadi inya lagi halus tuh kada tahu diwaris dijulung 10.000 ngedahakun 500 jadi ambilnya dikiranya 500 rupiah tuh ganal pada 10.000 ngenakalnya tuh kada ada warisi dahulu sudahnya ganal hanya dibulikakan. Hukum waris tuh kan jangan juga lagi halus diambili sudah ganal kada dijulungi. Kenapa? Aku tuh menggaduhnya ujar pulang. Aku tuh menggaduhnya pulang dihitung pulang. Hati-hatilah lawan waris lah. Kita bisa menang di dunia kalau celaka akhirat azab Allah tuh lebih padih. Nah, harta anak yatim ada pulang Quran mengisahkan di yaumil mahsyar tuh kena parut kanal benar sampai kena pacah beulat keluar ditakunakan apa fi butunihim pada perut mereka tuh apa tamakan harta anak ya yatim. Banyak tahulah harta anak yatim tuh banyak. Bisa-bisa ada wadah kita hartanya tahulah ada haknya. Bighairil haq wa aqur walidain. Dan pulang napa? Nang ketiga tadi harta anak yatim, nang keempat makan harta kena yatim nang tanpa hak wa aqul walidain. Orang nang durhaka lawan kedua ibu bapaknya. Kenapa? Ujar Nabi ini ujar Allah. Kada masuk surga orang nang durhaka lawan umma abahnya, umma bapaknya. Kada masuk surga. Ujar Allah dikatakan ridallah, ridanya Allah pada siapa? Ridha walidain. Ridanya Allah itu andakannya tergantung ridha kuitan. Bila kuitan kada ridha sampai ke mati Allah pun kada ridha. Makanya jalan kita menuju nikmat akhirat itu ada dua nang nyaman badan nih. Hendak mendapatkan ridanya Allah, lawan kuitan. Hendak mendapatkan jalur jalan menuju Nabi, syafaatnya Nabi lewat kuitan juga. Cuman kuitan di sini kan ada 3. Kuitan nang melahirakan itu ridhonya kuitan kepada Allah, guru, ulama itu ridho kita kepada Nabi. Amun nang itu jar aku mencari ridhonya Allah jadi sudah. Hakunlah kada dapat ridho Nabi. Amun nang itu juga mencari ridhonya Nabi gin. Hakunlah kada dapat ridhonya Allah. Jadi berarti kuitan mintuha paguruan. Ini kada menyuruh apa-apa lah menyampaikan menerai. 3 itu dicari ridhonya. Ridhonya dicari nang 3 buting ninto. Supaya dapat ridha Allah lewat kuitan, ridhonya Rasulullah lewat guru. Pahamlah? Ridhonya guru itu sampai ke Rasulullah, ridhonya kuitan sampai ke Allah. Jadi amun Allah lawan Rasulullah itu sudah berpegang lawan kita, kita dipegang oleh Allah dan Nabi, insya Allah selamat dunia akhirat. Nyamannya ilmunya. Nyaman benar. Jadi orang nang durhaka. Jadi orang nang durhaka ini kada udah kisahkan lagi sudahlah. Kada udah kisahkan lagi. Makanya sedikit aja. Dikit benar. Ini masalah lawan kuitan. Apalagi kuitan sudah meninggal. Bahkan orang nang durhaka lawan kuitannya, doanya kada dikabulkan Allah. Kenapa? Di mana dapat ridha Allah? Kada ada jalannya nih. Kada ada jalannya.
Nah, wa an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala annahu qala alaihi salatu wassalam ar-riba salasatun wa sab'una baban asruha mislu an yankihar rajul ummahu. Dikisahkan tadi riba itu memiliki 73 pintu. Seringan dengan riba mislu ayyankiha seorang laki-laki, anak seorang laki-laki, bajinah lawan ummahu, bajinah lawan ummahnya. Nah, sama ini tetap sama benar. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu annahu qala la'ana Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam Allah alaihi wasallam akillar riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidah. Dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu an, Rasulullah ini berkata atau bersabda, ujar Rasulullah ini aku ujar Rasulullah melaknat siapa? Nah, dilaknat Rasulullah akilar riba, orang nang memakan riba. Lawan pulang siapa? Wa mukilahu atau penulis, wakatibahu wasyahidah. Nah, kayak itu juga orang menyaksikannya. Pemakan riba, tuang catatnya, dan saksinya aja karena kan? Mudah-mudahanlah sedikit malam ini, sebenarnya kada sedikit, banyak benar kita mendapatkan taguran dari Nabi, kita mendapatkan petunjuk dari Nabi, banyak benar sebujurnya sudah, kada sedikit. Mudah-mudahan kita dapat pertolongan dari Allah, kawa kita memakai. Dari memakai itu mudah-mudahan kita dapat bimbingan dari Allah, menghindar apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung nang membawa kitab Asmaul Husna, silakan pulang buka halaman 364. Keimanan pada Al-Qayyum. Berkata ulama dalam kitab ini, orang yang beriman dengan nama Allah Al-Qayyum percaya bahwa Allah Subhanahu wa taala itu kada memerlukan siapapun untuk menyediakan dan mengatur alam ini. Jadi kalau pang alam inilah Allah taala tu minta tolong lawan kita, ayo pang bantu je Allah taala. Anu bantu ya aku nah mengatur alam ni, jangan ni pang aku ni kada sanggup, kada. Allah Ta'ala nang sanggup mengatur segala-galanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh kadang alih-alih di luar negeri Pak, ada orang bulah tembok di laut menahan gasan kalau datang tsunami, limbah tuntung hantamnya oleh tsunami habis. Kalau buat Allah turingan tahulah sebujurnya. Sebagaimana Allah membolak-balik tangan jakibat kita manusia nih lah, ini jaka ibarat kita. Apa jadi Allah Ta'ala? Apa ini? Aku kadang alih tulijul laila fin nahari wa tulijun nahari fil lail. Ikam melihati aku menyediakan malam jadi siang, siang jadi malam tuh Pak kadang alih kalau ngalih lah buatku. Kawal menahannya. Apa-apa ini mudah. Jadi Allah Ta'ala itu kadang memerlukan. Jadi kita ini banyak salah pendapat. Ujar kita nang kayak ini baik, kayak ini bagus, nang kita nang mengaturnya. Allah Ta'ala tuh lebih maha ahlinya tahu lah dalam mengatur. Kayak itu juga Allah mengatur hidup kita. Nih mengatur hidup kita nih nah. Mengatur hidup kita nih nah. Cara langkah kita nih supaya bagus. Jadi kayak apa Allah mengaturnya? Bukalah Al-Quran. Kayak apa isinya? Kada jelas di Al-Quran, bukalah hadis. Kada paham, buka ijma'. Belajar bujur-bujur.
Betakun dan ulama bujur-bujur. Tahu tuh cara menjalankan nang kaya apa Allah menghendaki. Bila kita umpati nyaman tuh jadinya. Dan Allah Subhanahu wa taala itu sangat mandiri. Karena Allah Maha Kuat. Tidak berhajat lawan kita. Allah taala itu kada perlu lawan manusia ni tahu lah. Sebujurnya orang nang beriman tidak berhajat kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang Al-Qayyum, karena hanya Allah nang berdiri sendirinya. Jadi kalau orang nang kuat pendirian tauhidnya ada berhajat hanya lawan Allah Subhanahu wa taala. Selain Allah sama dengan kita, sama berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang nang beriman dengan nama Allah Al-Qayyum, ia menyampaikan hajat keperluannya hanya kepada Allah saja, baik mengenai keperluan hidup atau keluhan-keluhan jiwa nang menimpanya. Artinya bila dapat musibah, dapat apa-apa disarahkannya lawan Allah. Ada apa-apa bersalah lawan Allah. Karena ia yakin hanya Allah nang bisa memberikan jalan keluar. Makanya setiap kita dapat masalah, pahamlah. Setiap dapat masalah itu Allah tuh sudah memberi jalannya, tahulah sebujurnya. Ada tuh jalannya. Apa tuh Quran? Fa innamal usri usra, apa innamal yusri usra, fa innama. Bila kita tuh diberi Allah beban masalah, Allah juga yang memberinya jalan. Kita jangan pusing. Ada tuh jalannya. Nah, orang nang beriman nang itu caranya. Ujar Rasulullah, apabila engkau tu meminta, mintalah kepada Allah. Bila engkau meminta tolong, minta tolonglah kepada Allah. Ketahui olehmu bahwasanya jika ini umat bersatu untuk memberikan manfaat kepada engkau, niscaya mereka tidak akan mampu memberikan manfaat kecuali dengan sesuatu yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jika umat ini bersatu untuk memberikan mudarat kepada engkau, niscaya mereka tidak akan mampu untuk memberikan mudarat kecuali apa yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ujian Nabi itu, walaupun manusia ini seberataan ini bersatu, keyakinan orang kayak ini, orang tauhid. Nabi namanya nyampai ini, biar ujian Nabi tahulah. Seberataan orang, seberataan kayak apa? Arti seberataan manusia siapa? Artinya seberatan 7 kampung, 8 kampung kah? Apalagi biar 7, 8 ikung aja. Bersatu ujian Nabi hendak mencelakakan ikam. Pahamlah? Memberikan manfaat artinya hendak memberikan manfaat. Tatap kada sanggup tahulah. Amun Allah nang kada memberi. Nah nang itu ujian Nabi bersatu orang sekampungan nih sekampungan nih bersatu, berkumpul, bergrup hendak mencelakakan ikam jen Nabi. Kan pegangan orang bahari ke situ. Gitu orang bahari kayak itu, kayak yakin orang bahari. Bersatu nih berkumpul hendak memudaratakan ikam, berarti hendak mencelakakan ikam. Hendak membahayakan ikam. Jangan takutan jen Nabi. Jangan percaya je ikam jen Nabi napa? Allah nangampun ketentuan. Bila jalan Allah celaka ikam, bila jalan Allah kada. Jangan percaya. Jangan takutan. Karena nang bisa memberikan mudarat itu kecuali ketetapan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang bahari kayak itu memakainya. Kada betandar jurang bahari, aku berpegang lawan Allah taala jurang bahari. Kayak itu orang. Nah, dalam kitab-kitab apa? Ilahiyah, Allah berfirman, napa Allah, demi kebesaran keagunganku aku putuskan angan-angan orang nang berharap kepada selainku, dan aku beri pakaian ia dengan pakaian kehinaan di sisi manusia, dan aku dinding ia daripada kedekatan denganku, dan aku jauhkan ia daripada menghubungiku, dan aku jadikan ia terpikir bingung, ia mengharapkan selainku dari kesulitan-kesulitan, padahal kesulitan itu ada di tanganku, dan akulah Al-Hayyu Al-Qayyum. Apa ajar Allah? Ingatlah. Ini dalam mana ilmunya nih? Allah Ta'ala itu ada firman. Ini di luar, baik dalam Al-Quran maupun dalam hadis qudsi. Ujar Allah itulah. Allah Ta'ala itu bersumpah. Allah Ta'ala itu bersumpah tahulah. Demi kebesaranku, ujar Allah.
Perhatikan ini wujudnya. Lah, demi kebesaranku jar Allah dan demi keagunganku. Berarti bersumpah benar lah. Jaka ibarat gitu. Nah, aku nah bersumpah nah sudah jaka ibarat lah. Ini Allah bersumpah demi kebesaran dan keagunganku jar Allah. Ini kosong nih. Allah bersumpah, aku putusakan ya Allah Ta'ala. Aku beri keputusan, aku paket angan-angan orang nang berhadap. Jadi bila ada orang jar Allah Ta'ala berharap kepada selain aku, nah lah lihat kita tuh, aku akan memberi pakaian dengan pakaian kehinaan di sisi manusia. Ikam menjadi pandangan jar Allah, bukan pandanganku tapi pandangan manusia. Ikam mencari puji bukan pujianku tapi ikam mencari puji di hadapan manusia. Ikam mencari benar di hadapan manusia tapi ikam kadang mencari benar di hadapanku. Ikam merasa seolah-olah ada aku selain, ada Tuhan lain selain aku. Ikam jar Allah Ta'ala ujung-ujungnya akan aku beri kehinaan kan ikam. Karena ikam mencari pandangan di sisi selain daripada aku. Dan aku dinding ikam dari kedekatan denganku dan aku batasi ikam supaya jangan parak lawan aku. Oh, mencari puji ini berhikmat di manusia tadi. Mencari agungan orang tadi. Berusaha supaya dipuji orang, supaya jangan dibenci orang. Padahal di kalimat di atas di kitab tadi apa? Bapak kita berpikir biar dibenci orang, gak ada bapak asal jalan kita aja bujur. Ini antara hak lawan batil itu kada berkumpul, antara kiri lawan kanan itu kada mungkin tersampuk. Coba lihat tangan aja berjalan, bila tangan maju kanan kiwa ke belakang tak. Bila muka-muka ada dua baguslah. Nah, adalah berjalan tuh batis dua bimbai ke kanan nah. Dulu adalah ada jalan-jalan itu sudah. Ini nak itu, ini antara kiri kanan itu berselisih terus, antara hak lawan batil lagi berselisih terus, antara haram dan halal itu berselisih terus, antara baik dan buruk itu berselisih terus. Jangan mau terkumpul. Ini akan berkumpul bilanya sama, pahamlah. Ini orang berkumpul tuh lawan yang sama. Aku jar Allah Ta'ala memberi dinding supaya ikam jauh dari aku dan ikam kada kau menghubungi aku. Dan aku jadikan inya terpikir bingung dan ikam aku jadikan bingung menghadapi dunia ini. Nah, orang pindah kalang kabut, pindah kada ada ketenangan di dalam hidup, pindah kada ada ketenangan dalam menjalankan hal apapun di dunia. Kenapa? Itu Allah memberinya bingung, pahamlah. Kenapa? Karena inya seolah-olah mengharapkan Tuhan lain selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam tauhidnya nih, inya mengharapkan selainku jar Allah Ta'ala di dalam kesulitan-kesulitan, padahal kesulitan itu ada di tanganku dan akulah Al-Hayyu Al-Qayyum. Jadi bertauhid lah manusia nih menyambungkan dengan perkataan Allah nih lah, menjabarakan sedikit nih. Apa rancak disampaikannya? Mencari kita pandang di manusia, inya manusia ini memandang bilanya suka dipujinya tak. Bilanya kada suka kita dimusuhinya. Biar kita baik, biar kita benar, amuninya kada suka tetap salah terus. Biar kita salah, amuninya suka tetap dipadakannya baik. Ingat ujar ulama, Al-Imam Hasan Basri menyampaikan, kebaikan itu kada bakalan diungkit orang, tahu lah. Nyana diungkit orang berhikmat tuh nang kesalahan aja. Bila salahnya orang mau ungkitnya. Kada ada salahnya dicari pulang, nang kayak polisi, jadi ibarat razia. Kada ada spion pantel kendaraan dicari supaya ada luput salahnya tadi. Nanya. Jadi inya mencari itu napa sesuai hatinya, pahamlah. Jadi kita berpegang teguh aja gin lawan hukum Allah, jalanakan apa nang sudah disampaikan oleh Rasulullah, nang dicontohkan Rasulullah, jalanakan apapun pandir orang. Hindari apa nang ditangat oleh Nabi, nang ditangat oleh ulama-ulama guru-guru berataan nih nang dari Nabi,
hindari apapun ujar orang. Biar kita nang dipikirkan apa? Mudah-mudahan kita dimati dalam keadaan selamat. Itu nang dicari. Jangan selamat di mata manusia, jangan. Kita selamat di mata manusia, percaya aja. Waktu pertanyaan kita ada Pak, hendak menghadap sakaratul maut aja kada mau menolong. Kada kawanya menolong. Kita dalam keadaan kesulitan aja kada kawajuannya menolong, tahulah sebujurnya. Hati manusia nang mana? Manusia nang jauh dari Allah. Jangan. Biar aja nang penting di tangan Nabi jauhi, disuruh Nabi gawi. Apapun ujar orang apa, apalagi di akhir zaman. Kita menjalankan hukum-hukum di akhir zaman ini berat tahulah sebujurnya. Kita pasti bertantangan lawan keadaan zaman. Pasti bertantangan. Kenapa? Karena di akhir zaman itu sudah orang umpat itu bukan sunnah lagi, bukan hukum Allah lagi, tapi nafsu nang diumpati. Mudah-mudahan kita bertahan ini minta pertolongan kepada Allah, diselamatkan Allah dan dibimbing oleh Allah mengikut jalan-jalan nang baik dan benar. Mudah-mudahan kita bertahan meninggal kena dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita kena pulang diselamatkan berataan masuk ke liang kubur dan dibangkitkan dari kubur, dan mudah-mudahan kita diselamatkan di yaumil mahsyar. Kaitu juga kedua orang tua kita, guru kita, muslimin wal muslimat berataan. Ampun maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.